Croeso i Ffynnon Cegin Arthur. Yr ysgol gorau yn y byd. Dyma Ffynnon Cegin Arthur. Roedd Ffynnon Cegin Arthur yn oes Brenin Arthur. Dyma lle roedd Brenin Arthur yn coginio ei fwyd. Dyma sut cafodd yr enw Gegin. Y llwybr. Anifeiliaid oedd yn y ffynnon. Dipyn yn ôl roedd yna tre oedd yn gwerthu dŵr iach yn y ffynnon. Roedd pawb yn ei hoffi. Ond wedyn planodd rhywun hadau coed ac bydd tyfoedd yn coed yn sydyn. Yn y diwedd aeth ei dŵr yn aniach. Diolch am gwylio ein ffilm gan William a Jordan.